Halo semuanya, buat semua teman-teman Jalan Kesembuhan Angga Prajabuana. Kali ini saya akan memberikan tips buat kalian semua yang mengalami keluhan untuk batuk. Ada beberapa titik. Batuk biasanya di titik ini dada. Satu. Biasanya kalian tarik seperti ini. Ya. Pakai lotion atau apapun, atau pakai krim otot yang sifatnya hangat lebih enak. Beberapa kali. Sini. Satu. Dan intinya, kalau orang Jawa bilangnya entong-entong, artinya ini. Susah saya sih, saya pakai orang aja. Ini titik entong-entong namanya, tapi pusat terminal penyakit. Tapi posisinya kalau duduk dia harus seperti ini, tangan satunya seperti ini dinundukkan biar ini ketarik. Lihat, ini titiknya nih. Ini titiknya. Ini entong-entong namanya. Nih. Sakit kan? Ini enggak. Nah, jadi pas di ini, ya nih. Entong-entong. Pas di belikat ini, pas di bawahnya di sini. Ini paling ngepas nih. Ini. Kanan kiri. Ini. Kalau posisi dia seperti ini, dia nggak keluar titiknya. Memang kena juga, sakit juga. Cuma nggak sesakit tadi. Ini cenderung lebih empuk. Karena titiknya nggak keluar. Nggak ketarik seperti ini. Ini. Emang sakit. Tapi lebih ngepas lagi ketika tangan disepertikan. Kalian dudukkan. Nah, ini ketarik. Dan enak nih. Kalau jari kalian nggak kuat, bisa pakai jempol. Ini. Ini. Jadi bisa kalian coba di rumah untuk yang mengalami gangguan di batuk. Mudah-mudahan video ini juga bermanfaat. Dan keluhan kalian bisa berkurang dan mudah-mudahan bisa diberikan kesembuhan. Terima kasih. Buat semua teman Jalan Kesembuhan Angga Prajabuana, kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara kalian untuk mengatasi keluhan sakit gigi. Ini beberapa titik yang bisa kalian coba di rumah. Titik pertama, danga, nih leher, dari atas ke bawah, kalian bisa tarik, ya, ini, satunya juga, selama beberapa kali, sampai si pasien merasa enak dan rileks, ya, atas ke bawah ya, dengan memakai lotion atau minyak zaitun atau apapun yang sifatnya licin, jadi pelumas. Titik yang kedua dan jadi yang terakhir, nih, satunya juga. Ya, kalian bisa pakai jempol kalian. Ini. Ya. Akan ada kayak gundukan. Ya enggak? Nih. Ada enggak? Ini enggak ada kan? Ini salah titik. Jadi titiknya di sini, nih. Ada kan? Ada. Sini pun enggak akan ada. Makanya harus pas di sini. Nih. Nih. Jadi untuk titik yang pertama, yang di leher, yang kalian bisa tarik dari atas ke bawah. Dan titik yang kedua dan ketiga itu hampir sama, jadi di sini. Nah, lalu untuk si pasien kalian bisa seperti ini. Ya. Nih, ada mentol. Satunya juga sama. Ini. Ya. Nah, itu untuk titik-titiknya bisa kalian coba untuk mengatasi keluhan di sakit gigi. Dan untuk ramuan yang paling pas, biasanya Mas Angga memakai daun sirih 3 lembar, ya. Daun sirih 3 lembar, potong kecil-kecil, direbus, airnya 1,5 gelas, dijadikan 1 gelas. Yang 1 gelas ini sewaktu hangat-hangat kuku, kalian kasih garam aja sedikit, diaduk, kemudian kalian kumur-kumur sebentar. Kumur-kumur, ditahan sebentar, kemudian kalian keluarkan. Setelah kalian keluarkan, kalian bisa memakai pasta gigi. Ya, itu bisa kalian coba malam sebelum tidur dan pagi setelah tidur. Ya, kedua titik kalian totok dan bikin ramuan sirih ini. Mudah-mudahan bisa mengurangi keluhan sakit gigi. Semoga bermanfaat. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo buat semua teman Jalan Kesembuhan Angga Prajabuana. Kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara untuk menangani pasien yang menderita gangguan di saluran pencernaan atau di saluran pembuangannya, BAB sembelit yang susah untuk mengeluarkan BAB. Ini salah satu titik-titik yang bisa kalian coba. Ini titik-titiknya. Titik pertama, kanan dan kiri ya. Kalian bisa tarik ini dari atas ke bawah. Ini. Ya. Yang ini juga. Ya. Kalian bisa tarik dari atas ke bawah. Ini. Diulang berkali-kali ya. Tekan aja. Itu titik pertama. Kedua. Ya. Kalian tarik dari atas ke bawah. Nih. Kalau pas titiknya pasti akan ada reaksi dari si pasien. Tes. Nah, ini titik lambung soalnya pencernaan. Nah, ini kemungkinan besar si pasien ini sering menunda-nunda makan. Makannya enak, waktunya yang nggak teratur. 3. Ini yang sembelit. Susah BAB. Ini usus besar. Nih, bisa kalian silang seperti ini. Ya. Nih, tarik. Nih. Ini X pokok. Nih. Titik terakhir sama di titik pinggang, miring. Ini titik terakhir untuk BAB sembelit tekuk. Kalau kalian tidak kuat untuk menggunakan telunjuk kalian bisa menggunakan jari jempol, tarik dari bawah ke atas ini. Ini. Tapi harus tekuk pol ini ya, biar kena titik sarafnya. Lah, ini mantap. Nih. Bisa kalian satu lagi seperti gaya Mas Angga, bonus. Jadi itu tadi beberapa titik-titik untuk mengatasi gangguan di pencernaan dan di pembuangan kalian. Artinya susah BAB, sembelit, itu untuk memperlancarnya. Kalau tadi Mas Angga tambahin di titik perut sini kan itu untuk lambung kalian. Tapi rata-rata kan orang yang gangguan pencernaan lambungnya juga pasti akan bermasalah. Makanya tadi saya tambahin titik di lambung itu. Terus untuk mengatasi sembelit ini, kalian bisa bikin ini obat paling enak, jus buah naga. Ambil buah naga secukupnya, kalian bisa blender dengan 1 gelas air, bisa diminum pagi dan malam. Jadi cukup jus buah naga aja. Bisa kalian coba. Mudah-mudahan video ini bermanfaat buat kalian semua, bisa mengurangi atau menyembuhkan gangguan di pencernaan dan pembuangan atau susah BAB. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo buat semua teman Jalan Kesembuhan Angga Prajabuana. Kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara untuk menurunkan berat badan. Ini ada beberapa titik yang bisa kalian coba untuk menurunkan berat badan. Ini titik-titiknya. Untuk titik yang pertama, kalian bisa tekan titik ini ya. Ambil dulu pelumas minyak zaitun atau hand body lotion atau sejenisnya di titik ini. Ini di titik nafsu makan sih. Nih. Hubungannya dengan lambung, karena kan nafsu makan sangat berpengaruh terhadap kegemukan. Kalian bisa tarik dari atas ke bawah ini. Kalau kalian titiknya itu betul, akan ada ekspresi dari si pasien. Tuh. Nih, kebetulan yang kita jadikan model ini memang nafsu makannya besar. Nih. Itu titik yang pertama, kanan dan kiri ya, dari sini ke atas, pakai jempol. Lanjut ke titik berikutnya, ada di sini nih, ya. Ini pusar, pas di atasnya dikit, ya. Ambil selebar ini jaraknya. Kalian bisa bentuk S, nih S. Ini titik untuk kurus. Jadi kalau betul titiknya, si pasien akan ada reaksi. Coba lihat ekspresinya. Ini di sini. Gini. Notoknya harus gini ya. S kebalik. Nih, di sini. Ini. Akan ada reaksi dari si pasien. Coba lihat. Itu untuk titik yang kedua. Dan biasanya reaksinya memang panas.
Oke, itu titik kedua. Lanjut titik terakhir. Miring. Posisi seperti ini, tapi ini lebih ditekuk. Ya, dari bawah kalian tarik ke atas. Diulang beberapa kali. Oke? Nah, titik ini. Jika itu memang banyak lemaknya, akan sakit sekali. Ini. Diulang beberapa kali ya. Kalau bisa hitungannya ganjil aja, 3 atau 5 kali. Karena ini baru 2, tambah lagi 1, jadi 3. Itu beberapa titiknya. Jadi titik pertama, ya, kalian bisa tarik dari bawah ke atas beberapa kali. Titik kedua, ini yang seperti angka 2, jadi pusar seperti ini jaraknya. Ini dibikin seperti angka 2 ya, di sini. Dan yang ketiga dan terakhir ini pinggang, kalian bisa tarik kanan dan kiri. Jadi itu titik-titiknya bisa kalian coba di rumah. Mudah-mudahan bisa menurunkan berat badan kalian, bisa menjadi solusi buat pasien-pasien di luar sana yang memang mengalami obesitas atau kelebihan di berat badannya. Dan untuk tips dari saya tentang makanan, yang jelas kurangi karbo, gula, dan asin. Itu yang biasanya bikin gemuk. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk semua teman Jalan Kesembuhan Angga Prajabuana, kali ini akan saya memberikan tips atau solusi buat para wanita yang sering mengalami gangguan keputihan. Ini beberapa titik yang bisa kalian coba untuk kalian totok di rumah. Ini titik-titiknya. Titik pertama, kalian bisa ambil lotion atau sejenisnya yang sifatnya licin biar jadi pelumas kalian. Ini titiknya. Ya. Kalian bisa tarik dari atas ke bawah sini. Bisa kalian ulang selama beberapa kali. Itu titik pertama. Titik kedua, pusar ya. Nih, pas di sini. Ini untuk pusar. Ya, Mas Angga berdiri aja. Jadi pusar. Ini titik kedua. Di sini kalian bisa tarik. Selama beberapa kali. Jadi titik pertama di kaki tadi dan titik kedua di sini. Setelah kalian menotok dua titik itu, kalian bisa juga bikin ramuan jus buah naga. Jadi buah naga separuh, kalian ambil dagingnya, kalian blender tanpa es dan tanpa gula. Kalau pengen pemanis kasih madu aja, di blender. Dan bisa kalian minum 1 kali sehari, malam hari sebelum tidur. Jadi setelah notok, bikin ramuan itu dan kalian minum. Itu untuk mengatasi keputihan yang dosis rendah. Jadi untuk yang keputihan memang benar-benar parah, ditunggu nanti tips Mas Angga berikutnya. Dicoba ini dulu, mudah-mudahan bisa mengurangi keluhan keputihan pada wanita. Mudah-mudahan ini jadi solusi terbaik. Silahkan dicoba, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo buat semua teman Jalan Kesembuhan Angga Prajabuana. Mungkin di antara kalian yang khususnya para laki-laki yang mempunyai keluhan masalah vitalitas atau kejantanan kalian, Mas Angga ada beberapa titik yang bisa kalian coba di rumah untuk meningkatkan tingkat vitalitas kalian atau kejantanan kalian biar pasangan kalian lebih bahagia pastinya. Ini salah satu titik-titiknya ya. Kalian bisa coba di rumah. Oke. Kalian bisa ambil minyak zaitun dulu atau lotion atau apapun yang sifatnya bisa jadi pelumas atau licin. Nah, ini titiknya. Nah, di sini. Sela-sela antara jempol dan telunjuk. Kalian bisa tekan di titik ini ya. Biasanya kalau dia memang artinya ada keluhan di vitalitas, kejantanan atau ejakulasi dini kalau istilah sekarang, dia akan ngejerit di sini. Nah ini berarti masih bagus untuk pasien ini, masih bagus. Kalau dia ada masalah pasti akan jerit. Kalau pas di titik ini ya, itu yang pertama, tekanlah sampai beberapa kali sampai itu ada kayak rasa hangat. Kan hangat ini Pak. Kedua,
Sama ya, kanan kiri ya. Ini juga ya. Kalian bisa tarik dari sini ke sini. Ini. Kan kayak ada hangat-hangat gitu loh. Ini. Begitu juga kaki sebelahnya. Kalian bisa ulang sampai berkali-kali. Di titik ini. Ya. Titik terakhir. Ada 3 titik aja untuk vitalitas. Ini titik ketiga. Pas di selangkangan. Sini dan sini. Biasanya itu kayak ada kejutan listrik kecil. Ya, kayak gestrum. Nih. Ini. Bisa kalian ulang sampai 5 atau 10 kali. Kalau sudah yang sebelah kanan, kita pindah ke yang sebelah kiri. Ini. Kayak jus gitu ya. Nih. Ini. Nah, itu 3 titiknya. Di jempol, sela-sela antara jempol dan telunjuk, sampingnya, dan di selangkangan. 3 titik aja. Dan setelah itu kalian totok selama beberapa kali sampai si pasien itu ngerasa enak banget. Untuk menambah lebih dahsyat lagi, ada ramuan dari saya. Kalian bisa bikin yang namanya jus pinang muda. Ambil pinang muda 1, kalian belah, ambil dagingnya, di dalam itu ada dagingnya, jadi kulitnya dibuang, dagingnya aja, cincang halus, masukkan blender, kasih air 1 gelas di blender. Nah, setelah itu diminum. Airnya itu 1 hari sekali, malam mau tidur. Itu reaksinya biasanya nanti setelah kalian pas bangun subuh. Bisa kalian coba di rumah. Kalau sudah mulai membaik, sudah hentikan, karena nggak bagus juga kalau ereksi terus. Jadi kalau udah normal dihentikan. Mudah-mudahan titik ini bisa bermanfaat buat para kaum lelaki di sana yang ingin bikin bahagia pasangannya. Oke, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.